Fasmofoobias on tulnud läbi aegade suurim update. See on Point Hope. Nii et vaatame, mida see Point Hope siis täpsemalt kujutab. Point Hope was recently refurbished by a young family seeking something unique to call home. You'll be welcomed by a modern extension, complete with a hallway, closets, and downstairs bathroom before entering into the lighthouse's main living room. What? Okay, sorry, juba palju korrasid juba. Decorated with nautical knickknacks, you'll be faced with a spiral staircase and round rooms, a first for ghost hunters. This new location features 10 floors, 12 rooms, and unique layout, which will challenge players in new ways. You'll have to use different techniques for some of those pesky coast abilities while playing on lower evidence game modes. Unlocks at level 50. Level 15. Mis level ma olen? Nüüd kuna Point Hope on level 15 unlockitud alles, siis ma arvan, me võiks soojenduseks teha midagi muud. Noh, me nagu nii peame tegema midagi muud, et level 15 kätte saada, sest me oleme level 13. Nad on muutnud nagu seda poe disaini ka veel. Miks nad on teinud nagu sellest poest siukse piloodi kajuti, nagu mitte midagi aru ei saa. Meil on $3,700. Mõnes mõttes me vist ujume praegu raha meres või mis? Ja üks asi veel, mida peab tähelepanu pöörama. Siin on nüüd levelid esemetel. Kui ma saan level 19, siis mu flashlight läheb paremaks. Ja kui ma saan level 27, siis minu spirit box muutub ka mingil määral paremaks või ilusamaks. Ma ei tea, mis vahe neil täpsemalt on. Ehk siis me peame kasutama esialgu mingisugusest siukest juustu. Crucifixiga suht samal lugu. Ja ma arvan, me läheme professionali peale. Ma julge väga minna selle nightmare'i peale. Nii et vaatame, kui hästi meil läheb. Kui see on liiga kerge professional, siis proovime nightmare moodi. Aja, cursed objects! Need ursum ma täitsa ära. Kas taskid on ikka samad? Tundub, et on. Motion sensor. Okei, meil on motion sensor, see on hea. Esimese asjana, mis tuleb alati kaasa võtta? IMF. Kindlasti termomeeter. Taskulamp. Issan, see taskulamp on jube kole. See ei tõe. Jah, meil on juba käed täis. Sellele vaatamata. Sellele vaatamata. Ja power on off. Ma isegi vaadanud, kus on power box. Kaboom. Nüüd ootame tsipa. Millal läheb temperatuur ülesse? Jaa, ma unusin ära, kui ebasportlikud ja füüsiliste häiretega need fasmofoobia tegelased on. Vaadaks seda. Kas see on tuttav? Oh jaa, on küll. Abadi! Ma kuulsin midagi, Nii, vaatame. Me peame nüüd ootama, millal see punane vedelik alla läheb. Kuigi siin on freezing temps? Kas me oleme juba leidnud ruumi? Kas on tõesti nii lihtne? Ma ei usu. Midagi see venda kui ingas välja. Jaa, ma kuulsin seda. Ma kuulsin. Opa, siin on IMF on 2. Justin Nilsson, give us a sign. Ma ei saa praegu tahan testida, kas mu mikrofon töötab. Justin Nilsson. No IMF, ta oli all. Ta peab olema all. Ja professional moodistab minu mõesti vahetaga ruumel. Tead, nightmare moodistab vahetab neid ruume nagu korralikult. Nii, Justin! Kus sa oled? Siin on 10 kraadi. Kas see on liiga vähe? Nagu, kas see on piisavalt vähe, et kutsuda seda tema ruumiks? Oota, aga siin läheb jahedamaks. Miks küll? Ah! Issa ta! Olgu pealegi, jaa. Kus siin on karu alles? Kas ma olen jahil või ma olen kummituse jahil? Kumb? Jaa, aitab jamast, I'm out. Oh my god, see on, ma nüüd ei tea, kas see on see teine köök seal all? Mida tähendab köök? Siin on üks köök. Kas see on siis köök? Selle kummituse hääl mulle üldsegist ei meeldinud. Ma arvan, et me võiks võtta kaasa nüüd selle. Ja see on siis tots või? Okei, ta pole nii halb tegelikult. Töötab ka, ma arvan. Oi. Tõesti, korra oli nagu siuke tunne, et siin on nagu orb on siin. Ja see on köök, see on köök. Ja uhkusega saame juba teha esimese linnukese. Ghost orb. Banshee on valikus. Revenant ei meeldi mulle, et ta siin valikus on. Jaa. Kasutame selle ilusti ära. Okei, tead. Oota, tots. Jäi. Issand jumal, sa oled aktiivne. Okei, esiteks meil pole sanity pillegi.
Bravo, ma unustasin neid täitsa osta. Nii et aga me crucifixi sinna viisime. Justin Nilsson, are you here? Justin Nilsson. Justin Nilsson. Justin Nilsson. Ma panen korra tule põlema. Anja? Ja ma jätan selle tööle. Ja ma vaatan korra, mis seisus see siin on. Jooks ära. Palun ei! Issand jumal! Meil läheb veits probleemseks ära. Nii, vaatame. See on orb, seda ma tean. Mis asi see seal oli? Mis asjad need on? See on korb vä? Okei, selles mängib rolli kindlasti kaamera kvaliteet. Ma arvan, et nagu mida paremaid kaamerad me edaspidi saame, seda ilusam on kvaliteet ka. Kas see oli tots? Kas see praegu oli tots või see oli midagi muud? Me peame valmis olema jooksma üles korrusele, sest et seal on... seal on nagu väga palju kappe, kui ennast peita. Ja ma ei taha surra esimeses mängus. Võiks nagu esimeses mängu täppima, no come on. Professional mode ei ole nii keeruline. Jaa, sa ikka oled närvis. Sa oled närvis. Ta on kuidagi väga aktiivne praegu. Kui ta on revenant, siis handi jooksul meiega on finito ja ma liitun temaga seal üleval taevas. Kas siin on freezing temp? Ma praegu tuleb olema. Ja mind reaalselt ei huvita, kas sulle meeldib valgus või mitte. See läheb alla, see läheb alla. See termomeeter, ma vihkan seda, see on kuidagi väga aeglane. Okei, see läheb ikka veel alla, come on, teruttu. Ma arvan, et see on freezing temperatures. Oi, ei, revenant on ikka valikus. Come on, Justin, can you talk to me? Can you even hear me? Mul kas mikrofoni tööta või see ei ole spirit box, see on kumbki neist. Ma ei tea, dots ei tundu ka nagu olevat vä? Näeme, vaatame kohe sõrmajälgi. Või siis ghostwriting. See on kumbki neist. See on kumbki neist. Võtame fotokaamera ka, saaki Justin taha millest näidata. Oli te Justin ikka vä? Nii oli küll. Aga tema eest ma ära küll ei jookse. Selle võite ära unustada. Ta pani powerboxi kinni. Saate aru. Jaa, ma olen panen selle kinni. Ma panen tööle tagasi selle. Mind ei huvita. Ma panen selle tööle tagasi. Siin majas nalja ei tehta. Siia peita saab? Ei saa. Ja see on jama. Jama, et üles peab jooksma, kui ta hakkab mind antima. Ja teeme sinust ka pilti. Okei, see on jama, see on jama. Kiiresti vaatame. Kuule, see vist ei ole sõrmejäljed, mul on sõike tunne. Aga... Opa! Okei! Jesus Christ! Me just... See pulk praegu päästis meie naha. 100% see päästis meie naha praegu. Sinna tagasi? Ma ei lähe, see peab olema ghostwriting ja... Revenant vä? See vana just ajas mu kaamera ümber vä? Kas nad saavad seda actually teha? Naa! Selle te võite ära unustada, seda ma ei tee. Ma olen selle jaoks praegu veel liiga värske. Ta on nii aktiivne. Ma sinna tagasi taha minna. Kas seal oli just tots? Kas see on hoopis juurei? Teate, ma olen juurei peale. Ma ei viitsi. Lihtsalt võtame mingi valiku. Kuule, see, et ta praegu kaamera ümber lõi, see on küll nagu hea. Muidu me oleks seda märganud. Ma olen suht kindel, et see oli tots. Banshee? Kuidas see Banshee oli? Banshee poolt isegi valikus meil. Mul on siuke kahtlane tunne. Kui me hingame välja seda hinge õhku, siis see ei pruugi alati tähendada, et see on freezing temps. Ma arvan, et see on see, mis mida alati haneks tõmbab. Me hingame ju seda hinge õhku välja ka siis, kui on lihtsalt jahe. Nulli rähedal, suuke 5 kraadi. Ma juba tahan järgmist termomeetrit. Reaalselt level 36 saan lahti alles selle. Ootab, saame point hopi teha või? I've got nothing else to report, unfortunately. Oota, mitmedal korrusel powerbox oli? 1, 2, 3, 4, 5, 5 korrus. Aga mõtle, kuidas me peame asjadele järgi tulema. See tuleb ikka päris korralik valu. Nagu kõpus oleks. Nagu oleks täitsa kõpus.
see on äge. Wow. Kuule. See on äge. Oh, wow. Ei ole juba siin! Anna mul aega! Kuule kätte, ma käiks üleval ruttu. Paneks selle power... Oh my god, kui lärmakas. Kolmas korrus. Neljas korrus. Ja viies, siin peaks olema powerbox. Kus on powerbox? Ma nägin mapi pealt, et siin peaks olema powerbox. Kui ma lugesin õigesti nüüd. Kas need ka käivad lahti või? Okei, okay, lähe vaatame üles uuesti siis rahvale. Ah, näe siin, okei. Okay. Olgu! Lähme alla tagasi. Kas need on nagu... Kas need on nagu keskkonnast tulenevad helid või... Mhm, kui see hakkab tööle? Ah, ma... Issand jumal. Lõpuks ometi valgus! Oh my god. No jumal tänatud, kohe palju selgem on ju. Ah, siin on kont! Money. Robert Rook, are you here? Kuule, see on peidu koht, ma arvan, on ju. Okei, jätame meelde. See on nagu peidu koht. Robert Rook, give us a sign. Give us a sign, Robert Rook. Give us a sign. Okei, pane kinni, pane. Robert Rook. Oh, sa. Ah, see on sinu selle pisikese poisi ruum. Kuule, oota, ma tahan siin ka tuleb olema anna. Kui armas ja ilus! Aga kus sa oled, Robert? Alguses küll näitasid ennast. Me oleme jõudnud Lighthouse'i tippu. Välja saab ka minna või? Mängiks nagu rafti juba või mis? Vaata aga! Kui tea, kas see kummitus saab siia välja ka tulla või? Okei, lähme tagasi alla. Me oleme vaadanud selle koha suht üle. Aga ei ole nagu mitte mingisugust saini saanud Robertilt, mis on veits halb. Oota. Okei. Ma korra vaatasin, et see juba flickerib ja siis on veits oma. Ma ei mõista praegu. Kas see flickerib sellepärast, et... Oh my god, sa teed nalja praegu. Okei. Miks see teeb nii? See reaalselt flickerib, see ei ole bug, see ei ole bug. Ma käin korra bussis. Ma tahan näeme, su sanity on. Oota, aga uks on vahepeal kinni läinud, miks küll. Kas me lasime hunti üle nii, et me ei teadnud, et hunt oli? Sest miks see uks kinni oli? Me tuhime sisse, me ei pand ust endel kinni ju. Mis toimub? Oh my god! Meil on siin Wraith valikus, me saaks seda testida soolaga. Ei, see ei saa olla shade. Me läksime majja, ta hakkas kohe tegutsema võimaliselt. Noh, event tuli nagu kohe. Me nüüd suure tõenäosusega sattume hunti. Ja et võtame kaasa halleluuja risti ja soolad on kaasa võtta. Ja ka midagi väga enam ei saagi vä. Ma ei taha surra. Ei ole võimalik, et ta on siin! Ma tulen sisse! See on kõik? Kas see on tõesti kohe esimene ruum, kui ma sisse astun? Olgu, see annab mulle natuke lootust. Ja kohe see ka kaasa. Ja ta on pildi maha loo... See peab olema see. Ma jätan selle sinna. Ja ma toon nii kaua raamatu, siis ma saan siit ukse vahelt vaadata, kas ta kirjutab sinna sisse või mitte. See on veits cheat code, ma tean, aga... Kui see võimalus on antud, siis miks mitte. Kuna seal oli hinge, siis see ei pruugi tähendada, et see on freezing temps. Jätame selle meelde, onju. Kirjuta sinna, ole hea, ole kena, kirjuta. Ma paaks ühe kaamera tegelikult veel maha. Mis endab sinna maali suunas? Siis sinna maali suunas ma paneks ka totsi, on ju? Ja ma panen ühe risti veel maha.
kui ma teeks esimese korraga Lighthouses sellele mängule ära. Ta pani jälle tulekustu. Samas ta ei ole siit läbi käinud veel. Nii, väga hea. Mida näitab termomeeter, kus ma panin selle? Ma ei julge minna sinna, saad aru? Come on. Oppi! Jop, ja üks rist on läinud! Kuhu raamat läks? Oh boy! Tead, ma on hea, mul on hea meel, et saad siin. Ma korra vaatan, kes? Minu mees mingi värk oli ka sellega, et... A ghost can throw the ghostwriting book only if it does not have ghostwriting among its types of evidence or when that piece of evidence is hidden. Eks siis see ei ole ghostwriting. Sellepärast ta loopiski seda raamatut. Nii et Robert, tänud hindi eest. Tänud hindi eest. Ma võin arvata, et see võib olla freezing temps. Aga samas ma ei arva ka, ta ei ole alla nulli läinud. Miks ma arvan, et see võib olla Wraith? Miks ma arvan, et võib olla Wraith? Ta on siin ringi käinud, aga ta ei ole soola puudutanud. Ta ei ole soola puudutanud ja miski pärast ütleb mulle, see võib olla Wraith. Proovi motion sensoriga. Nii, ma tahan hästi ruttu. Nii, pum. Ma panin motion sensori maa. Kui ta nüüd sealt läbi käib ja see sool näiteks jääb puutumata, siis see peab olema 100% Wraith. See peab olema 100% Wraith, sest Wraith ei puuduta maad oma jalgadega. Palun puuduta motion sensorit. Siis ma tean, et sa oled soolast vähemalt üle käinud. Kuigi ma olen suht kindel, et ta käis juba ennem. See võib olla spirit box, see võib olla ka dots. Kui paneme niimoodi, siis ma näen seda dotsi siit poolt. Freezing temperatures. Vist ei ole, mida ma mõistan. Ei rahvas, ma ei hakka. Ma olen see Wraith. Ma lähen vaatan ruttu veel soola. Sool on puutumata alt. Palun ole Wraith. Ära ole koorja. See sool ütleb mulle teisiti. Oh my god, see point hope on reaalselt jube map. Let's go! Sool päästis praegu meie naha. Oh my god! See sool, ma olen praegu selle soola detaili üle megalt uhke, sest see on nagu kivisse rajutud detail, mis mulle meelde jäänud. Rahva, suuret tunnud vaatamast tänast videot. Ma arvan, et siin kohal on perfektne lõpetada. Õppisin palju. Nii et rahvas, kui meist video, visake videole like. Ja kindlasti rahvas ka, kui teil on tippe anda, antke kommentaarumis tippe, kommenteerige midagi maugusat niisama. Kui te meil sisu, mida siin kanalil toodanud, siis kindlasti visake ka subscribe. Ja ma loodan, et näen teid kõiki ka peagi järgmises videos. Palju väiks, palju sooja ja tšauki!